Negosiasaun formál segunda ronda kona-ba fronteira marítima ne'ebé hala'o iha Jogjakarta lori satisfasaun ba ekipa negosiadór husi Timor-Leste no Repúblika Indonézia, tanba konsege ko'alia ba malu, simu ideia no iha vontade atu avansa ba etapa tuirmai. Biban ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão observa katak durante prosesu negosiasaun iha ronda daruak ne'e, ekipa husi parte rua hatudu vontade boot ne'ebé hakarak tebetebes atu rezolve duni fronteira marítima rai rua nian. Iha agostu, iha primeiru enkontru, hasoru malu iha Dili, delegasaun Indonézia nian bá to'o Dili, bá ko'alia, ne'e maka iha ne'ebá marka primeira reuniaun formál negosiasaun ne'e, hahú dia 8, dia 9, ohin dia 10, to'o metade do dia, hotu tiha ona. No fó hanoin ba malu atu iha abríl, iha loron rua balu ne'e, la'o di'ak, la'o ho abertura tebes, husi parte Indonézia ninian, señór Embaixadór Amrit, maka lidera, ne'ebé ita sente katak iha abertura, iha kooperasaun, iha duni vontade husi Indonézia, husi governu atu ita rezolve ita-nia fronteira marítima. Ne'e duni, ita hein katak, ha'u espera katak iha abríl, ita sei bele dehan buat ruma ne'ebé naran sá liu. Ha'u atu bele dehan de'it katak, ha'u bele dehan kontente tebes, hanesan mós tim tomak, mas satisfeitus tanba ita haree katak ita bele ko'alia ba malu, bele simu ideias ba malu. Ida-ne'e maka prinsípiu di'ak ida iha negosiasoens ne'ebé difisis kona-ba fronteira marítima. Negosiasaun formál primeira ronda hala'o iha fulan Agostu tinan 2025, iha Dili, no segunda ronda hala'o iha Jogjakarta. Ekipa konkorda ona atu kontinua negosiasaun formál tuirmai iha fulan Abríl tinan 2026. Negosiasaun formál segunda ronda kona-ba fronteira marítima iha Jogjakarta hala'o durante loron tolu, hahú iha loron 8 to'o 10 Dezembru tinan 2025. Taka ho asina akta husi xefe delegasaun nasaun rua nian. Timor-Leste asina husi atuál Diretora Ezekutiva Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, Elizabeth Exposto. Indonézia asina husi Diretór Jerál Asuntu Jurídiku no Tratadu Internasionál sira, Ministériu Negósiu Estranjeiru, Embaixadór L. Amri Jinangkung, iha The Phoenix Hotel, Jogjakarta, Indonézia. Rohan husi serimónia asinatura akta ne'e, ekipa husi Timor-Leste entrega tais kafé Timor ho livru ba xefe delegasaun Indonézia nian no foto hamutuk.